Ini drone-nya nih. Nah, ini udah siap dari dia. Udah diketok. Ini sky controller. Supaya jangan merokok nih, tapi nggak apa-apa deh. Rokok itu enak. Oke, kita persiapan mau nerbangin drone ini. Oke. Oke, ini kita nyalain aplikasinya. Kita coba lihat sini. Nah, kelihatan nggak? Kelihatan nggak? Kelihatan. Nah, ini tadi gua udah beli follow me-nya. Kalau jadi flight plan sama follow me itu berbeda ya. Jadi masing-masing harganya 300.000, ini 300.000. Jadi kalau beli dua-duanya itu sekitar 600.000. Itu belum pajaknya, bro. Jadi kalau pajaknya, kalau beli 600.000, pajaknya 60.000 gitu. Jadi kita hanya beli follow me aja karena sesuai dengan yang akan kita gunakan nanti, itu fitur yang akan saya gunakan ini follow me. Oke, kita coba kita nyalain. Oke, nyalain dulu drone-nya. Ini nyalain, masih bling bling. Ini nah, kita lihat di sini. Ini not connect. Nah, karena ini masih hijau, remote-nya udah connect. Nah, sekarang ini suara kita udah connect ya, bro. Kita udah connect nih. Nah, ini dia. Ini di dalam internal memorinya ada sekitar nih. Karena kita akan buat, kita delete dulu ya. Kita hapus dulu file yang ada di dalamnya. Nah, ini ada 7,1 GB. Ini baterainya 97%. WiFi penuh ya. Oke, kita coba sekarang. Oh ya, sama lupa loh. Ini karena tempatnya baru, jadi kita harus kalibrasi lagi. Kita harus kalibrasi lagi, bro. Udah katanya. Kalibrasinya oke. Kita coba naikin. Oh, bro, penutup kameranya belum dibuka. Seharusnya penutup kameranya dibuka dulu, bro. Nah, jelaskan. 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 Oke.